Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa kembali saudaraku. Karena udah lama, mungkin udah beberapa bulan kita tidak memasang jaring burung. Nah, kali ini kita akan coba kembali memasang jaring burungnya. Adapun lokasi kita masih di sekitaran pinggiran hutan juga, guys. Nah, lokasinya ini, guys. Nah, ini kebetulan ini pinggiran hutannya habis kena bekoan. Lebaran aliran sungai, guys. Nah, ini, guys. Jadi kita akan mencoba cari spotnya dulu, guys. Nah, ini sungainya, guys. Yang di bekoan. Jadi kita mungkin coba ke arah mana ya, guys. Kita tengok. Kita coba ke arah sana aja, guys. Ada biawak, guys, di batang kayu. Nah, kita akan mencoba di depan itu, guys. Karena kita sendiri, guys, jadi ya terpaksa alatnya pun juga sendiri, guys. Ini aliran sungai yang di beko, guys. Kita akan coba masang sekitar sini, guys. Ini lokasi kita, guys. Selamat menyaksikan, guys. Nah, ini dia, guys. Kita pasang jaring umur 5, guys. Kita baru karena jaring lama kita udah rusak, guys. Kita pasang yang baru lagi. Yes.
untuk tidak memanjang durasi pemasangannya guys, kita potong dulu guys ya. Nanti udah selesai pemasangan baru kita ambil kembali videonya. Nah, pemasangannya udah selesai guys. Iya guys, kita pasang. Nah, jadi panjang jaringnya sekitar lebih kurang 14 meter guys, lebar 3. Kita pasang di aliran sungai ini guys. Sekarang kita tinggal menunggu kemurahan alam dan kita mendapat hasil yang memuaskan guys. Yuk, mari kita sama menunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kita kembali menengok jaring yang kita pasang pagi tadi guys. Tapi karena seharian ini kita diguyur hujan, entah kita mendapatkan hasil atau enggak guys. Itu jaringan di jauh sana guys. Nah, airnya sampai banjir di sini guys. Lihat. Jalannya agak sedikit susah. Ada guys, tapi cuma satu guys. Burung kayaknya guys, burung kecil. Nah, itu dia guys, burungnya guys. Di atas sana guys. Kita turunkan guys. Nah, udah sore, kita copot kembali jaringnya guys, kita bawa pulang.
Ini. Lepas guys. Burungnya berhasil kabur guys. Cukup sekian dan terima kasih.